En dit Video wies ekj junt woo ekj Pollo Ranchero moaken doo. Soo, ekj hab fa dit Video nich krakjt jemäten woo väl ekj von aules deed, oba daut es soo eefach jedonen. Soo, daut ieeschte waut eena deit es Backfleesch Bietakjes tweischnieden. Un eena kaun bloos krakjt soo väl aus eena well. Wan daut Backfleesch ieescht aula tweijeschnäden es, dan daut een kjlien bät brun broden. Wan daut Backfleesch ieescht brun jebrot es, dan daut Fat doarut ut de Paun. Un dan doa bloos soo väl benn loten, toom de Chilis un Zippeln een bät broden. Soo, hia hab ekj Chilis un Zippeln fein jemoakt. Un hia doo ekj de Chilis un Zippeln een bät broden. Wan ekj de Chilis un Zippeln ieescht jebrot hab, dan doo ekj een Dooskje soon Crema de Tomate, ooda Cream of Tomato. Un dan krakjt met daut Dooskje doo ekj een Dooskje Wota un een Dooskje Bockeljaunsupp. Soo, wan jie mea Heenafleesch haben, dan wudd jie bloos mea Crema de Tomate un Bockeljaunsupp un Wota. Oba daut dree, daut leet ekj aula met daut Dooskje mäajen. Aus ekj de Supp ieescht fein haud derchjerieet, dan deed ekj bloos noch een Teeläpel jälet Supppulwa un een Teeläpel roodet Supppulwa un dan daut Fleesch doa trigj mank un dan daut noch eemol aula derchrieren un dan daut noch soo bie eene haulwe Stund ooda 20 Minuten bat see sacht loten goa koaken. Un wan daut ieescht soo bie 20 Minuten ooda soo daut soo sacht jekoakt haft, dan es daut reed. Un wie doonen jeweenlich Ries un drieeje Kuaken, waut wie doatoo äten doonen.